Асалом. شما خوبی؟ نقص رحمت شما نقص. ما را به برنامه قویتن از تلویزیونی ورزش دعوت کردم. مرحمت. تشکر. Фурқат Саидзода 5 октябри соли 1967 дар ноҳияи шаҳри Нав ба дунё омадааст. Сароянда, оҳангсоз, ҳунарпешаи шоистаи Ҷумҳурии Тоҷикистон, узви Иттифоқи журналистони Тоҷикистон ва Иттифоқи композиторони Тоҷикистон, инчунин дотсенти Донишгоҳи давлатии фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода мебошад. Баъди хатми мактаби таҳсилоти ҳамагонӣ, таҳсилро дар факултаи мусиқии тоҷикии Донишкадаи давлатии санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода идома дода, онро соли 1992 хатм кардааст. Фаъолияти ҳунариаш аз солҳои 1992-1993 ба сифати овозхон дар ансамбли Ҷаҳонород ҷараён гирифта, солҳои 2004-2005 ҳунарманди ансамбли Дарё, солҳои 2005-2007 сармуҳаррири идораи барномаҳои мусиқии телевизиони Тоҷикистон ва аз соли 2007 то кунун ба сифати роҳбари бадеии ансамбли давлатии Шашмақом ба номи Фазлиддин Шаҳобови Кумитаи телевизион ва радиои ҷумҳурӣ кор мекунад. Бо мукофоти лаъорияти ҷавонони Тоҷикистон ва медали хизмати шоиста сарфароз гардидааст. نیست همه تجهیزات ها تیار پشمانه کدام میگیریم یکی انتظار بشیم از دست ما همون سرودخانی میگویم انتظاری تلخ باشد مرگواری انتظاری تلخ باشد مرگواری چشمهای من براحت میکند زاری بزاری چشمهای من براحت میکند زاری بزاری شماده دوستان شماده اصلا عجیب بالاکای اوزتون از آن همونجا صدای بسیار جذابی شما معلوم بعد با تمرین با مرغولادور میشه مرغولادور میشه اکنون عادتا من میدونم که در چنین تالارها صدا بسیار بلند و مرغولادور است بسیار بلند است عجیب است لیکن ما شما رو در برنامه ورزشی قویتن نه بلکه برای سرود خواندن بلکه برای سنجش اسطوری بدنتون دعوت نموده اید. برای من بسیار مشکلات داره. خب فقط حافظی کرده گشتیم و صحنه ورزشی ما هم میدونی انمو صحنه دیگر در خیلی جا بسیار اکنون در حقیقت ورزش صنعت خودش توأم است با یکدیگر. شما وقتی سرود خوندید دیدید الکی تمام دیدم که شما تمرین کردید سرود خوندید حرکت کردید این الکی معنی رو دارد که شما برای گذاشتن مانع‌های یعنی زینه‌های ورزشی برنامه قویتن آماده هستید. من میگم عبدالربی همون هنرمندایی که در ژانرهای استراد وایان با حرکت دارن در ششمقام یک جای ایستاده مزه کرده سرود میخونیم حرکت نداره. لیکن اکنون سبب در چی است که باید قامت شما اینقدر رسوا است؟ در یک جمعه ایستید و مثلا ششمقام رو هم خیلی میخونید لیکن قدی رسوا دارید قامت زیبا دارید این سیرش در چی باشه؟ من در خونه کم مشق میکنم. بهترین. خب بینندگان عزیز در مهمانی امروزه ما شرکت دارن راهبر بدیعی انسامبل دولتی ششمقام کمیته تلویزیون و رادیوی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان استاد فرقت سعیدов. اکنون ما برنامه ورزشی قویتن رو شروع میکنیم. در پیش ما رو زینه‌های ورزشی برنامه
қавитан интизор ҳастанд, чунки устод бояд санҷиши устувории бадани худро ба мо ва ҳаводорони барномаҳои варзишӣ нишон дода, бинандагон бояд ба хубӣ дарк кунанд, ки чеҳраҳои саршиноси ҷумҳуриям аз уҳдаи тамринҳои барномаи варзишӣ мебароянд. хуб, акнун мо якҷо бо устод Фурқат Саидов барномаи варзиширо шурӯъ мекунем. устод ҳозир дар барномаи варзиши қавитан, яъне аввалин тамринҳоро мо шурӯъ мекунем. Аслан турник аст. Турник барои кашиш дода, масалан қомата рост кардан як маротиба месанҷид худатона. Баъд масалан ҳаст бо ана ҳамин таҷҳизоте ки шумо мебинед барои гурзҳои варзиширо гирифта барои мушакҳои дастон, барои бозувон анам хел ҳаракат мекунем. Як маротиба боз нишон дода шумо ҷунуб. хуб, аз ҳамин кани оғоз кунед. қомата рост кунед, кани ҳамин қади расоятонро бинанд мухлисони мо, ки устод Фурқат Саидов. О, аҷиб, ана беҳтарин, беҳтарин. Хайр, ман фикр мекунам, ки Абдураббӣ барои ман беҳтарин гурузҳои варзишӣ. бале, кадомаш ба шумо чӣ қадар ҳама вазнин шакл вазбини вазнин шакл кор мекунам. ана фикр мекунам, ана ҳамин аст, асlan вазбинаш бояд хел намешаванд. не калон метавонад, не ки сабук вазниншан амина. бале, албатта. хуб, ана шумо фикрам огаҳ ҳастед, худатон медонед чӣ хел кор кардан. бале, бале, оғоз кунед. бале, марамат 10-12 маротиба беҳтарин. 10-12 маротиба ҳеҷ не, Абдураббӣ, ҳеҷ нест. гумон мекунам шумо дар ҷавониятон ба фикрам ино ҳеҷ чизанд. мо дар ҷавони Абдураббӣ вай ҳасту оҳанои мошинои газ 51 ҳамдори оҳано кати машқ мекардем. хел чизои имрӯза бори таҷҳизотҳои хуби варзишӣ набуд. метавонед тоб дода, ҳам хел тоб дед. ана шакли дурусташ беҳтарин. анам хел тоб дода. акнун назди ту шогирд меистем да чанд вақт. мо шогирди шумо. мо агар хоҳем дар ҳунар мо устодӣ мекунем шумо ба. бинагуни азиз, чӣ хеле ки устод иҷро карда истодан, ин барои маҳз барои ана ҳамин мушаки даст аст. ба истилоҳ битсепс мегӯянд, ба истилоҳи русӣ. ана ҳамин ҳаракат мешавад оҳиста-оҳиста. ман ҳоло ба ҳамун зинаҳои гуфтагӣ тайёр истодем. шуд, тамом. метавонед монед, як камтар нафасро рост кунед. чӣ хел худатон ҳис мекунед? беҳтарин. дастхотон чӣ хел аст? бовар ку ин бояд ҳатман худи мо ҳамин ҳунармандо помон бояд аз ҳамин хеле ҷо канда набошад. бале, барои ҳунармон, барои хоб садомон, аслан барои қаду қоматмон, барои саломатимон пеш аз ҳама бисёр фикр мекунам, ки хуб аст. ҳамин варзишро мегӯянд, варзишро нерӯмандию таҳрикдиҳандаи тамоми узвҳои бадан ба шумор меравад. яъне ба майнаи сар, ба кори дил, ба тамоми узвҳои бадан таъсир мерасонад. масалан, оё шумо дар ҷараёни тамринҳоятон, масалан вақте ба варзиш машғул мешудед, пас аз варзиш овозатон масалан пурқувваттар мегашт? ман ҳис мекардам ҳамин чиза ҳангоме ки ман ҳамин варзиш хоб лаҳзае ки бокс мекардем ё ки аслан ман футболро бисёр мухлисам, футбол бозӣ мекардем ҳам дар мактаби деҳа, ҳам дар давраи донишҷӯём, ҳама дар ҳамун гурӯҳҳои тимҳои махсусда аллакай маро ҳамчун бозингар мегирифтанд. рости дар ҳамун вақт ҳис мекардам баъд аз бозиҳои ҳамун футболу давидану ҷаҳидану хоб варзишӣ ҳис мекардем, ки хоб роҳи нафас ки мо бевосита ҳунармандон бо ин сару кор дорем кушода мешавад ва садоям қавӣ мешавад. одам ҳунармандам тамоми ҳамун узвҳои бадан фикр мекунам, ки омода мешаванд барои истифода хондан. дуруст аст. ҳаракатҳо дар дигар хел буданд. бале, ин зарбои шумо чӣ маъно дорад устод? кам ҷангара дар назди мо нафаре истодаанд, ки ҳам санъати воло доранд, ҳам варзишгари хуб ҳастанд аллакай муайян кардан ва ҳам дар ҷавонияшон шахсе буданд, ки ҳеҷ гоҳ дар берун масалан ҳеҷ касро озор намедоданд, озор уман намедоданд, ҳама вақт хуб мегаштанд. маълум аст аз суханашон ҳамин аст ҷавонӣ дар ҳақиқат. вақте шахс ҷавонӣ надошта бошад,
اون 3 سال که گذشت و دیگر وقتی عبدالربی امی روح هنر مو پیشه کردیم همو در دهایی که من به دنیا آمدم در مو زورگو به بوی رسیدیم به کمال رسیدیم همو نوحی هر نفر میدون همه در حیرت مونده بودن میگفتن این بچه بسیار همین سرکشی وای بود این خیلی روی هنر اگه خیلی سراینده شد دید ما اصلا میتوانه این راهو من فکر میکنم که همین راهوی هنر رو سوی خود کشیدن من فکر میکنم که از همون شاید راههای انتخاب کرده ایمون هم اونقدر خوب بودن. خب حاضر ما استاد یک مرتبه دیگر اگر امکانیت دادم باشد اجرا میکنیم هست امکانیت بعد میگذاریم با دیگر زینه‌های ورزشی برنامه قوی‌تر مرحبا یعنی اکنون میبینیم از سرعت خیلی میرود اول باید تستر باشه اکنون تستری بعد در این عمل شرط نیست لیکن اگر با من کمتر فکر دیگر زینه ها رو دارم هیچ گپ نیست خب ما مشک‌های دستی فرقت سعیدوف رو آماده کرده ایستادیم صبح عبدالربی شد 57 58 59 60 تشکر زیاد انا همین دیدید حرکتی استاد رو این اکنون بهترین خب تشکر زیاد ما آهسته همین گروس‌های ورزشی رو من میگیرم باز با جای آن همین گروس‌های دیگر میگذارم این هیچی مشت نیست من مشغول زور کردگیم خب اکنون منم علاقه نیرومندیم رو بیدار میکنم چون که استاد علاقه ما رو آگاه کرد که عبدالربی این مشغول چی علاقه نیست کره وزنی نه وزنی زینه های دیگر از پیش است خب نگون از این ما رو پیگیری باشید بر برنامه ورزشی قوی‌تر اکنون ما با استاد کمی هستک صحبت کرده اومدیم در جریان مشکرک شده حرکت کرده خب من یک سوال دارم پیش از اون که تمرین رو شروع کنیم یک سوال میتونم استاد بعد در جریان استاد اجرا کرده شاید جواب میدین خب بسیار من میخواستم که شما درباره همون غزل حافظ شیرازی دل میرود زی دستم صاحب دلان خدا رو عجیب خوندگی است بسیار مهین فورم است اگر امکان داشته باشید برای مخلصان ما هواداران یک مرتبه دیگر زمزمه میکنید باشد اصلا همین ترانه در یک جای تنهایی راستی گپ با روی تراهنگ اومد تولید یافت و در دل بسیار شنونده ها و دوستدارای هنر راستی گپ راه یافته است هر کجا رفتیم از من خواهش میکنم درخواست میکنم که این ترانه رو سرایده باشم اینجا نیست با جان میخوام که بخوانم این ترانه رو دل می رود زی دستم صاحب دلان خدا را صاحب دلان خدا را دردا کی راز پنهان خواهد شد آشکارا خواهد شد آشکارا کشتی شکستگانیم ای باد شور تبرخیز باشد که باز بینیم دیداری آشنا را دیداری آشنا را باشد که باز بینیم دیداری آشنا را دیداری آشنا را به پولم کنم تشکر زیاد درخت عبدالربی عوضت کردگیم اول ذوق مردم هم میبیاریم سه چهار میسرکتی بعد دوامش حتما و چیزی یگان چی برداشت باید داشته باشد لیکن من گمان میکنم که در برنامه ورزشی قوی‌تر شما همون چیزی که مهارتی که بود علاقه همون مصرع‌های غضب رو به ما هدیه کردید ما علاقه شنیدیم همه لذت بردیم خب بینندگان عزیز فراموش نشود حاضر ما تمرین رو شروع میکنیم از آغاز برنامه ما زینه‌های ورزشی برنامه قوی‌تر رو محض با استاد پیشنهاد کردیم این هم باشد برای مشک‌های دست‌ها وضو روانه کرده شده بود چون که هر یک سراینده هر یک چهره‌های سرشناس جمهوری که مثلا شرکت می‌بردن خصوصیت خاصی خودشون دارند بله ما هم نیت کردیم که چطوری که استاد فوتبال رو دوست می‌دارن باز کمی از دستشون هم مثلا ضربه‌های دست مشکو آگاهی باشیم این بندکشی هم داشتیم ما در مکتب بود در مکتب اکو دو طرف بود اخی بله این خیلی یک طرف نه در مکتب دو طرف میکشیدیم مسابقه بود مسابقه این خیلی بندکشی لیکن اکنون شما با آهن مسابقه میگیرید آهن رو میکشید با آدم حاضر اصلی حال همچه خیلی که حاضر حرکت کردید
дақиқу росташ чӣ гуна ҳозир аст? акнун аз сабабе ки замон дигар шудааст бо суръат пеш рафтаи шудааст ҳама ҳаракатҳо масалан ин қадар толори бар ҳаво кушод одами бекорам нест ҳавсуни банд капа ман бо оҳан камтар қувозмӣ мекунам анам хел қомата рост мекунед камтарак хам мешед бо зонуро қат карда бо ана ҳамин панҷаҳои дасту китфону бозуҳои даст анам хел ҳаракат мекунед ки банд мисли мор анам хел печидаву ҳаракат кунад метавонед оҳиста ба боло метавонед ба поён оҳиста анам хел метавонед ду даст лекин дар ҳолати ду маротиба дудаста иҷро кардан каме шуморо ба самти пеш ҳаво медиҳад масалан анам хел мебарад камтар эҳтиёт шудан марамад устод акнун Фурқат Саидовро мо мебинем чӣ қадар устувории баданашон то чӣ ҳад аст муайян мегардад рафтӣ меравем суръат чӣ гуна бошад? оҳиста оҳиста метавонед суръатро тест кунед аз шумо вобаста аст аҷиб каме дар даври аввал метавонед оҳистатар даври дуюм дар пеш аст иҷро мекунем анан хел мешавад бо қоматро хам мекунед кани як маротиба бо ду даст ҳаракат кунед кани бо ду даст ками шумо қавитан будед акнун шумо дарақат қавитан будед нафаса рост мекунед ман ҳозир бовар кунед маҳз ҳамин дудаста акнун дудаста несту ман маҳз мондам ки устод кани як камтар самти пеш кашад ки устод бандро самти худ дошта ба самти пеш нарафт дарақат ана ҳамун давраи ҷавониҳоашон ана ҳамун қаду қомати расоб маълум аст бо варзиш мо дӯстем ошно ҳастем қавитан худ ин барномае ҳаст ки маънои қавитанҳо азимҷӯсҳоро надорад шахсе ки пои худро ба ҳамин дунёи варзиш мегузароду ба тамринҳо шурӯъ мекунад ӯ қавитан аст шахсе ки ғайрат дорад як корро иҷро мекунаду бо анам нерӯи тоза ба як ҳавас ӯ қавитан аст ҳозир бубин ҳамиқа варзишгоҳҳо ҷоҳои машҳурҳо тамрингоҳ хеле зиёд шудан мардум бояд ҳатман ба худо вақт ҷован биёянд ва варзиш аслан гарави саломатист баъдан оҳиста оҳиста одам худаш мефаҳмад ки чӣ хел ӯ кӯмак мекунад барои одам як маротиба дигар як даври дигар устод иҷро мекунанд лекин камтар суръатро тез мекунанд тезтар иҷро карда муайян мегардад устувори бадани Фурқат Саидов марамад меравад каме боз камтар мекунем қомата ҳаракати дастҳо мешавад аҷиб беҳтарин боз гирифтем кифоя мисли аст ки гӯё шумо як паҳлавонро сали ҳаро киф карда ба замин афтонед бо барномаи қавитан бошед моро тарк накунед акнун тамрине ки мо ҳамроҳи устод Фурқат Саидов иҷро намудем аллакай устод аз удаашон баромадан санҷиши устувории баданашонро ба мо муайян гардонидан ҳоло тамринҳо зинаҳои варзиши барномаи варзиши қавитан дар пеш аст аз ҳамин хотир шумо омода бошед ҳамроҳи мо ана акнун ҳозир анамун лаппа ба истилоҳ мегӯянд дастпӯшҳо ман дар дастам мегузорам аслан ҳозир ман ба шумо дастпӯшҳоро мебиёрам дастпӯшҳои варзишӣ ки бояд шумо дар дастатон гузоред баъдан масалан шумо ана ҳамин дастҳое ки ман дорам ба истилоҳ лаппа мегӯянд шумо иҷро мекунед мо бачаҳои деҳотем дастпӯш дар кор нест чикел дар кор нест чӣ дар кор дастпӯш мо нагоне аз ин дарақат дуруст мегӯям бигзор бошад ин як худи ҳамин навъи бокс як намуд додари ё ки ҳам наздикӣ ба ҳамун муҳорибаҳои омехта дорад UFC чикаре ки хоб хай акнун бинагони азиз рӯзҳои наздик устод Фурқат Саидовро бо яке аз санъаткорони машҳури ҷумҳурӣ дар ринги майдони UFC рақобати онҳоро мунтазир мешавем ҳамин ҳарифе ки ман худам истодам як каналро мевисам як ҳунарманд дигарро мегузараму UFC байни ҳунармандони саршиноси ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мегардад Майк Тайсон Абдурабби баъди ин қадар дар хонаш нишастан боз
همون ذوقی پیشینه 52 سالگیش با پیداش برومد موام خاک جوانی رفت نمیگیم اون کم از روی قاعده بینندگان عزیز باید دستپوش باشد، از تگ دستپوش بینت‌ها باید باشد، پورا مستحکم باید بعد لیکن خیلی استاد که دست هیلو چیزی رو میکنه دیهوتیان خب آماده شما آماده یک ضربه بود دست چپ عجیب یک بار دیگه بهترین بروز دیده در حقیقت ضربه های قوی دارن یک با چپ دو تا عجیب باز انا کن استاد نگاه کنید 1 2 3 مرتبه راست خب راست یک ضربه راست چپ راست انا میرو دراز میپرته اجرا میکنه میره 1 2 3 رفتیم 1 2 3 عجیب یک از بار با کوی با استو پرتوید از بار اوپ عجیب یک بار دیگه اوپ عجیب اوپ از باز اوپ عجیب اكو از تک از ضربه راست از تک بهترین با ضربه راست اکنون حاضر با سرعت بلند من هم که دستام رو میگذارم شما 1 2 3 4 5 6 7 200 300 من خیلی اجرا کردن میره تو مونده است میرویم رفتیم 1 2 3 رفتیم حرکت عجیب باز قامت راست میکنیم استاد فکر میکنم بس است دست من بس است احسن بینندگان عزیز بهترین استاد در حقیقت ضربه های نشانرس دارید در حقیقت اما داشت قوه خیلی من علاقه دستم مونده شد نه راست گپ در حقیقت ضربه های استاد انا دید مشتو پنجه های دستشون خیلی پرقوت هستند قوه داریم و پنجه گذاشتیم آخه برای همش ما گفتید من مثلا راست نیستم ششمقام میخورم سیرش در همین بود است که ششمقام هم میستودن و قامتشون راست حرکت نداشتی همه قوه در درون بود همه قوهشمون در درون بود است ما گشتیم همین خیلی کوفته پس شش مقام کدی میخونیم و آسمان آدم‌ها یه مقام کدی خونده خودشون ما شش مقام کدی میخونیم یک تمرین دیگر رو ما امروز استاد اجرا میکنیم لیکن در جریان بعداً استاد سرودی ای پری رو با ما میسراند و ما لذت میبریم و تمرین اجرا میکنیم مثلا خیلی بدم در کار نیست باور کنید اول در اومدن استاد کمتر راست بودن جریان دا اکنون دستو اومده گرم شد موشکوب شده خب حاضر در همین نمودی ورزش بوکس و دیگر مثلا اصولهای اومیخته مثلا من کتفم رو از با کتف شما خیلی یک پیش میبینیم منم خیلی خودمون یک دیگر رو با سمت پشت تیلا میکنیم با دستو خیلی یک تیلا میکنیم بو کی قواش زیادتر است کی مثلا لیکن خیلی من اکنون جوانتر که هستم لیکن از مشت‌های ضربه‌های شما کمتر ترس پیدا کردم و مسافه خود رو میگیرم شما اومده مثلا یک ضربه احتیاط سمت پشت عجیب ای پری حرکت میکنی ای پری من مرم آخر دعایت میکنم ای پری من مرم آخر دعایت میکنم همچو بلبل ناله ها شبا برایت میکنم همچو بلبل ناله ها شبا برایت میکنم من تسلیم حرکتشون انا همین دیدید بینندگان عزیز انا همین قویتن است انا همین یک حرکت کردن قوه رو استفاده بردن و نشون دادن معنای برنامه ورزشی قویتن همین است که شخص با ورزش وارد میگردد و یک تمرین اجرا میکند 10 تمرین این خود قویتن است پیش از اونی که ما با همون گذاشتن رکوردی برنامه ورزشی قویتن گذاریم یک تمرین دیگر داریم وزن خود رو با بالا کشیدن با استیل تورنیک ما اجرا میکنیم بعد میگذاریم با تمرین آخرین این مورد برنامه ورزشی قویتن با ما باشید با استیل تورنیک است وزن خود رو با بالا برداشته با پای میفروریم ما خیلی اجرا میکنیم یک مرتبه من با شما نشون میدم خیلی پای رو مثلا گذاشته این کمی کمک میرسوند و مثلا دست رو مونده خیلی آهسته قفس رو به سمت پیش گذاشته انم خیلی
ҳаракат мекунем. ҳозир масалан ман оҳиста ба самти боло хел хӯро гирифтам. доред вазни худатонро кани бардоред. чӣ хел аст? соз аст. метавонед 10-12 маротиба анам хел иҷро намоед. گمان میکنم بس از فکر میکنم خیلی اسم میکنم بهترین این باز برای دیگر با دیگر زمینه ورزشی گذاشتن بسیار خوب است. مثلا میتونید شما این تجهیزات رو آمادگی با دیگر بله آمادگی با همون تجهیزاتی با اصطلاح تورنیکی که وزن رو با بالا میبرداری به وزن کمک کرده همین است. خب نگونی عزیز با ما باشید، شبکه ما رو ترک نکنید. باز میگذاریم با دیگر تمرین ورزشی قوی‌تن. به شرح من به اجرای من علاقه استادشون پیخست کردن که این نوع تمرین چگونه است و چگونه باید اجرا کنیم. باز میبینیم چند مرتبه اجرا میکنن و باز در جریان همراه میشویم. مرحبا رفتیم میرویم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 میتوانید یک تا پای رو بردارید. 1 عجیب 2 3 4 5 6 7 8 9 10 فکر میکنم نفس رو کنید. بینگونی عزیز این تعریف نیست، این محبت نیست. نه هر جوان همین عملی که اجرا کردن فرقت سیدов اجرا کردن نمیتوانند. این تمرین محض برای آن همون مشک چربه‌های زیادتی زیر آن همین اشکم و پهلوهای بدن روانه کرده شده است. یعنی اجرا باید کرد که چربه‌های زیادتی تیز برطرف شوند، از با خوبی از وجودشون برآمدن. رو میگم عبدالربی روحی ورزش ادامه میدادیم یگان چمپیون جهان میشدیم. در هنر هیچ نشدیم که دعوی میشدیم. البته کجا با خدمت کردگی شما؟ در قزاقستان در بایکنور جایی که فقط همو کیهانواردا یک میدان کیهانوردی در اونجا فقط این صنعت ششمخان پهلوهای دور و دراز داشته است. باور کنید همین خیلی ششمخان مو لیکن از درون خدمت ورزش نیرومندی کائنات هنری اصیل همین است. 5 هنر. بله داخلی همه چی هست داخلی ششمخان. میگذاریم با دیگر تمرین در پیش داده برنامه ورزشی قوی‌تن با ما باشید. در اینجا تمرین آخرین برنامه ورزشی قوی‌تن این با زانوقد نشستن است، یعنی گذاشتن رکورد نوبتی برنامه ورزشی قوی‌تن. حاضر رکورد آخرین ما 72 مرتبه بود، این را باشد 5 انایف زدن. 72 مرتبه مثلا دست راست یا اینکه هم خیلی آزاد 6 تا خسته 72 مرتبه اجرا کردن و ما گفتیم که انتظار میشویم اشتراکی نوبتی رو که 73 یا که 100 یا 200 مرتبه زنند و رکورد رو بزنند. استاد شما بوده؟ ای وای 5 جوان اخی او 100 هم برای وای کم. یکی مثلا اگر شما 40 تا زنید 80 تا حساب میکنید. این خیلی قاعده هم هست. اکنون چخیل همون باید دستا دویمو پیش باشند. یکی این اختیار در دست مهم دست آدمی رو نگذارید. میتوانید با پیش میتوانید اگر در پایان باشه چی من ببین میشه نگاه کنید 1 2 بهترین 1 2 سر میتیم 1 سر میتیم. دست باید پیش باشه. بله نه که من اصول من عادتا این خیر است. من دستم رو زمک میکنم با استیلو من خیلی میقپم فقط لیکن این موازنت است، بالانس رو نگاه داشتن است. من آنم خیلی عادت کردم فقط آن همه خیلی اجرا میکنم پرسیدنی رو دستم رو میگذارم. یا خیلی مثلا پوش سر رو میگذارم این دشوارتر است. این گمان میکنم آن همین اصولی که شما گفتید آسان‌تر است. خب اومدم میشم نگونی عزیز رکورد نوبتی برنامه قوی‌تن علاقه
гузошта мешавад. Ман як 5 маротиба амрӯзи шумо шурӯъ мекунем, баъд давомаша шумо. Меравем. Войсод. 1, 2, 3. ман саросима нестам. Ҳеҷ гап нест. شصت و هفت، پنجی آنایف، 68 69 70 پنجی کجا شده شما؟ 71 72 73 74 75 به فکرم 80 می شود 76 77 78 79 80 бинагони азиз, рекорди навбатии барномаи варзиши қавитан гузошта шуд. Ман гумон надоштам ки 80 маротиба мешавад, лекин аллакай 80 маротиба шуд бо зарбаҳои даст. Аҳсан, аҳсан. Пенҷи Анаев, агар 100 та мезади, 200 та мезади. Ҷавони азиз, 80 маротиба задан, 80, 72 маротиба рекорд буд. Мо шашмақом ин эстрадаи бозӣ не. Шашмақоми. Шашмақом дар ҳақиқат дед бинагони азиз, акнун дигар санъаткорову чеҳраҳои саршинос агар як рӯи илҳоми тоза қади барнома иштирок мекунанд. Хоб бинагони азиз, рекорди навбатии барномаи варзиши қавитан гузошта шуд. 80 маротиба устод Фурқат Саидов иҷро карданд. Ин як натиҷаи назаррас барои боз ҳам ана ҳамон маҳорату натиҷаҳоро зиёдтар кардан аст. Нагӯен Фурқат Саид пир шидагия. Саломат бошед. Бинагони азиз, дар ин ҷо барномаи варзиши қавитанро мо ба анҷом мерасонем. Дар охир ба шумо тани сиҳат, саломатӣ, нерӯмандӣ, умри дароз, тани қавитанонаро орзуманд ҳастам. Агар устод ягон гуфтанӣ бошад, мо барномаро ҷамъбаст мекунем. Ман аз ҳамин фурсат истифода бурда барои сарзамини худамон, барои мардум фақат солимиро орзу мекунам. бигзор доимо тану ҷонашон солим бошад. Саломат бошед. пеш аз ҳама саломатии худро, ҷони худро эҳтиёт кунед. ватанро дӯст доред, меҳанро обод кунед. шаҳрро, шаҳри азизи Душанбеи дилраборо обод кунем, қадр донем. тоҷикистонро дӯст дорем ва ана ҳамин хеле бо ана ҳамин чеҳраҳои саршиноси ҷумҳурӣ дар як ҷо омада барномаҳои варзишиву фарҳангиро пеш бурда таби худу наздиконамонро болида бигардонем. барои ин кор мо рисола дорем. то барномаҳои дигари варзиши қавитан.